Aquí tengo una RAM del año de 1990. Es una Square Body que le llaman aquí. Y el problema que tiene que no enciende. No le puedo encontrar el motivo por qué hasta ahorita. Ya chequeé que tenga spark en las bujías, que esté trabajando el rotor, tiene bujías nuevas. Y acabo de chequear también el ASD relay que le llaman que tenga continuidad. Este relay que está aquí, que es el segundo, este es el primero, este es el relay que va para la marcha, y este es el relay del ASD que hace que funcione la troca. Este relay también enciende la bomba del gas, y la bomba del gas está funcionando correctamente, pero el problema que tengo ahorita es que por cierto motivo como que se ahoga, como que los inyectores están aventando bastante gasolina al motor y no prende. Entonces lo que voy a hacer ahorita, voy a quitar los inyectores y los voy a mirar, los voy a chequear acá afuera, a ver si están funcionando o si están dañados. Los inyectores son estos que están aquí. Tiene dos, es un TBI, y voy a quitarlos y a chequearlos acá afuera. Del número 25, y voy a quitar esta parte de aquí, este tornillito. Ahora los inyectores tienen como un plástico nada más, que es el conector. Nomás los voy a tratar de estirarlos para arriba, y ya acaban de salir con el inyector. Ahora para despegarlo nada más lo voy a estirar para afuera. Bueno, estos son los inyectores que acabo de quitar de la troca, y nomás estoy utilizando este producto para limpiar los carburadores o choke cleaner. Y aquí tengo una power supply de 12 voltios y nomás estoy confirmando de que están funcionando. Por ejemplo, este es el positivo, no importa cualquier lado. Este es un solenoide, una bobina nada más, y se debe de oír un clic. No sé si se alcanza a escuchar. Este inyector está bueno. Me encontré de que tenía una de las patas medias dobladas, como que alguien ya anduvo por aquí haciéndole algo, pero también está funcionando. Lo que me acabo de encontrar en uno de ellos, que debe de tener dos sellos O-rings como este. A lo mejor era el problema que tenía en la troca, que de cierta manera se estaba ahogando muy rápidamente y no prendía, y le salía mucho por el escape después de estarla estareando por mucho tiempo, como gasolina por el escape. Y los inyectores tienen dos sellos. Este es el sello de arriba y este es el sello de abajo, y como que alguien anduvo por aquí en esta troca y los quitó, y se les olvidó poner este sello, lo perdieron y nomás lo pusieron así. Entonces cuando pasa la gasolina entra por esta área
y entra en estos pequeños agujeritos, y este es el sello que sella el TBI. Y cuando la hace la inyección, los inyectores se cierran y se abren y sprayan por aquí, pero como yo pienso que el TBI o el motor, uno de los inyectores, le faltaba el sello de abajo, que sería este, le estaba pasando gasolina de más al motor, y por eso no encendía. Entonces ahorita lo que voy a hacer, nada más voy a limpiarlos con esto, y voy a tratar de asegurarme de que cuando los ponga para atrás, ponerles un sello. Aquí tengo unas ligas nada más, y ya encontré una que es esta, que es más o menos de la misma medida del sello viejo, y ojalá que funcione. Se mira un poquito más gruesa, como quiera se me hace que voy a tratar de reemplazar las dos, para nada más por si este sello está malo también, para que selle los inyectores. Aquí voy a empezar a poner los inyectores, y nada más los inyectores tienen su entrada. Aquí tienen como un bordito que este es el conector, y en el conector tiene su entrada también, que tiene como un resaque aquí. Entonces el inyector entra en esta manera nada más. Si trato de ponerlo de este lado, no va a entrar. Antes de ponerlos voy a utilizar grasa o líquido nada más para lubricar los sellos. Ahora nada más voy a puchar el conector. Ahora aquí tengo los relays, que ya los chequeé que estuvieran bien, buenos, y como quiera le puse unos extra más, los acabo de cambiar, pero pienso que el problema que tenía era que a uno de los inyectores le faltaba una liga. Entonces ahorita nada más voy a cambiar los originales para atrás. Aquí tengo un checador de corriente para las bujías en línea, y nada más estoy chequeando de que tenga spark, y tengo conectada también la chequeador de corriente que está allá en línea, nada más para que mirar a ver si la bobina está recibiendo corriente también. Y voy a tratar de prender la troca a ver qué hace. Ojalá que prenda. Ayer no quiso prender, estuve batallando todo el día con ella.
prender la computadora y antes de mirar a ver si puedo repararla, muchas veces estos capacitadores se dañan, son electrolíticos y con el tiempo ya no sirven y hay que reemplazarlos. Aquí están los capacitadores nuevos que tienen el mismo value de este, tiene el valor de 220 y este 470 y este también de 220. Entonces voy a tratar de reemplazarlos y a ver si funcionan. Acabo de tratar de prender la troca y quiso prender, pero me di cuenta de que estaba tirando como aceite y la paré por el lado del sello del cárter de abajo, y cuando toqué el aceite me di cuenta de que olía mucho a gasolina, porque también me prendió la luz del aceite en el tablero. Entonces lo que acabo de hacer ahorita es le acabo de sacar todo el aceite y nomás le puse un aceite que tenía ahí usado para tratar de ver si va a prender esta troca. Lo que pasó con la gasolina es que, como estaba tirando bastante gasolina por los inyectores para abajo, de tanto estarearla la gasolina se transmitió por los pistones para abajo y contaminó mucho el aceite. Otra cosa que me encontré, que estaba estirando, como no tenía un sello por aquí, también no tenía mucha presión, y al tratar de prender aventaba gasolina por esta área. El pequeño bracket que tenía aquí, o pedazo de metal, no estaba sellando ahí. Los inyectores con las ligas aquí, y aquí nomás le puse uno como temporal con un pedazo de metal aquí atravesado para que hiciera más presión, y creo que ya funciona de esta manera. Vamos a ver si prende esta vez. Le acabo de poner aceite más o menos usado y vamos a tratar por segunda vez. Bueno, ahí está funcionando por ella sola. Dejen, les doy un recorrido alrededor de la troca, como está en el escape, todo lo que aventó por atrás. Está el escape. Todo esto que está aquí es de toda la gasolina que tenía en el mofle también.
Este es el interior de la troca. Todavía tengo prendido el mantenimiento. Pero la troca ya prendió finalmente y se está estabilizando. Bueno, acaba de prender la troca y nomás les quiero dar una breve explicación de lo que pasó con esta troca o lo que tenía para aquellas personas que tengan el mismo problema. Esta troca es una Dodge Ram 150 del año de 1990 y estas son una de las primeras trocas que salieron con fuel injection, que le llaman TBI. El TBI es una clase de carburador que trae 2 inyectores aquí, y el problema que cuando la compré que no funcionaba, me la traje así en una trailer nada más y aquí la parqué y estuve investigando cuáles eran los síntomas o lo que hacía. Le chequeé la check engine light allá adentro y me dio unos cuantos códigos, y el problema que tenía que estareaba y no prendía por más lo que le hiciera. Muchas personas en los foros dicen que podría ser el SDA Relay. El SDA Relay es este que está aquí, este pequeño relay. Este es el relay que hace que para la marcha, para el arrancador, y es el que está en medio. El otro que está acá en la orilla es para del aire del AC, de la compresora. Y lo que hace el ASD Relay, que lo utilizó la Chrysler para si hubiera un problema que la troca se estuviera inundando de gasolina, como lo que me estaba pasando, se matara automáticamente y no provocara un incendio. Y yo quité el SDA Relay y lo llevé allá adentro y chequeé que estuviera funcionando correctamente allá adentro como debe ser. Entonces este está bueno, este también, que de cierta manera se estaba como que no tenía corriente. No tenía corriente en una pata, porque lo que hace que cuando uno pone la llave le manda la señal primeramente a esta parte, y luego de aquí por 2 segundos sale para la bomba de gasolina y primea los inyectores para que prenda, y ya cuando prende le manda una señal al distribuidor también, y luego llega a la computadora de aquí y pasa la bobina y cierra el circuito para que encienda la troca. Y de cierta manera no estaba funcionando, por más que le buscaba y le buscaba. Utilicé esta para saber si tenía también lumbre en las bujías, y comprobé que tenía lumbre. Otras personas decían que, por ejemplo, esta parte también, cuando se daña el mueble no prende. Esta parte va en el distribuidor, que sería aquí adentro en esta área, y pues no hay manera de cómo chequear si está bueno o no. Entonces yo lo que hice fui como quiera, compré uno nuevo y lo cambié, y hacía el mismo síntoma, trataba de encender y no prendía, y ya me estaba desesperando. Y lo último que hice después de eso, chequé que todos los conectores que están aquí, que todos los fusible link estuvieran correctamente funcionando, que no hubiera ningún corto y todo estaba normalmente. Entonces la única opción que pensé, que a lo mejor la computadora se había dañado, y lo que hice con la computadora, la quité, y adentro de la computadora que está aquí en esta área
que es esta, la computadora. La saqué y adentro tiene unos capacitadores que son como estos botecitos más o menos, y los valios estaban unos abajo y unos arriba, y como este estaba liqueando, cambié 3 de ellos y puse la PCM para atrás y la conecté. Después de haber cambiado la PCM con los capacitadores nuevos, la troca seguía haciendo lo mismo, y entonces me di cuenta que algo estaba pasando como con la gasolina, porque como que aventaba mucha gasolina, y lo que hice, quité los inyectores, y después me di cuenta de que uno de los inyectores no tenía una liga. Entonces lo que estaba haciendo que la gasolina no estaba haciendo presión por los inyectores y se estaba yendo mucho para el motor para abajo. Después de que reemplacé las ligas en los inyectores, otro problema que tenía, que como que no estaban sellando las ligas con la presión que tenía, no estaban sellando y escapaba gasolina por esta área. Entonces esa gasolina se mezcló con el aceite y tuve que sacar el aceite y ponerle aceite usado por mientras, y dejé la troca que se desahogara un ratito nada más. Y ahorita, después de haber cambiado las ligas y cambiar el aceite, la troca ahora sí empezó a funcionar correctamente. Esta es la segunda vez que desde que la compré, que la voy a prender. La acabo de parar hace unos 15 minutos, nada más para darles una explicación, y ahorita la voy a prender otra vez. Y ahí la troca prendió por sí sola, no la forcé, y está trabajando a poquito off, a little bit, porque yo pienso que como quiera los inyectores y todo el sistema de emisión está contaminado hasta este momento, pero ya la troca está funcionando. Tengo la luz prendida de mantenimiento. La razón por que acabo de comprar estas trocas, porque pienso modificarlas. Aquí tengo una Cummins 4x4. Y este motor y el drivetrain pienso ponérselo a la crew cab que tengo aquí. Y aquí tengo otra troca que es una Cummins también, una más viejita. Esta es la primer Cummins del 89 de primera generación, 4x4 también. Y esta es la razón por qué compré esta troca, porque de la 89 y esta troca
la voy a modificar para ponerle el drivetrain a esta también. Un consejo que les puedo dar a aquellos que tienen problemas con esta clase de trocas de la Dodge, que primeramente chequeen el ASD relay, que sería este. Después de eso, otro problema sería la parte que va dentro del distribuidor, que sería esta parte. Esta parte se daña también mucho y sin esta tampoco prende la troca. Y otra cosa que les pasa a estas trocas, la computadora también se daña. A veces tienen arreglo y a veces no. Yo tuve suerte que al cambiar yo los capacitadores funcionó. Y otra cosa que también los inyectores se dañan en estas. Estos son los diagramas con los que estuve trabajando para encontrar el problema que yo tenía en mi troca y se los quisiera compartir por si alguien los necesita. De este lado se encuentra la batería y estos son los fusible links que muchas veces también se dañan en esta parte. En esta parte nos encontramos con el sistema de encendido donde va la llave. Esto que está aquí, este es el ASD relay, que es esta parte que está aquí, que también se daña en ocasiones. Aquí abajo nos encontramos con la computadora, con las conexiones, y de este lado se encuentra la bobina o el coil. De la manera que estoy investigando yo cómo funcionaba el circuito por ejemplo, de este lado se encuentra la batería y entra por los fusible links, que son estos, y luego pasa por uno de ellos y va a llegar al sistema de encendido donde está la llave. Pero otro, que es baja de esta manera y se conecta al relay que es la pata número 30, que es un alambre rojo muy grueso. Ese alambre siempre debe de tener corriente cuando está conectado a la batería. Después de eso, cuando uno pone la llave de encendido, pasa la electricidad de esta manera y se va a unir a una conexión aquí de varios alambres y va a bajar a la pata del relay número 85, que es esta que está aquí, donde está la bobina para energizar el relay. Y después, cuando hace el contacto con la computadora, si todo está bien, le va a mandar una señal al relay para que se cierre. Se va a cerrar aquí el circuito y va a salir la electricidad en esta conexión y va a pasar para la bomba de inyección o de gas, y también al mismo tiempo va a pasar para la bobina. Si la computadora detecta de que todo está funcionando correctamente, entonces va a mandar a la señal a la computadora y va a cerrar el circuito y va a hacer que la troca funcione. De este lado tengo las conexiones para la computadora, que es este conector donde está conectada la computadora, y también se los quisiera compartir por si alguien los necesita.
Bueno, vienen cosas nuevas para el canal y con esto me despido de ustedes. Gracias por mirar este video y si tienen algunos comentarios sobre estas trocas, ahí me los pueden dejar abajo. Gracias por mirar este video otra vez y nos vemos en el próximo. Que se la estén pasando bien. Bye bye.